1871 yılının 18 Mart günü sabaha karşı 10 bin asker Paris'in tepelerine konuşlandırılmış mitralyözleri ve topları ele geçirmek üzere harekete geçti. Ancak beklenmedik bir direnişle karşılaştılar. Direnişin başını bir grup kadın ve muhafız çekiyordu. Bu direniş dalga dalga yayıldı ve hemen her yerde barikatlar yükseldi. İsyan tüm sokaklara yayıldı ve Paris Komünü ilan edildi. Kadınlar 72 gün süren halk iktidarında erkeklere rağmen onlarla omuz omuza savaştılar, komünü inşa ettiler. Bu kadınlardan biri de Louise Michel'di. Komünün yenilgisinden sonra yargılandığı davada söylediği sözler onun yaşamının özetiydi. Kendimi savunmak istemiyorum, savunulmak istemiyorum. Tüm eylemlerimin sorumluluğu bana aittir. Ateşten barikatlarla Versailles işgalcisine karşı çıkmak istedim. Bu eylemde işbirlikçilerim yoktu. Kendi inisiyatifimle hareket ettim. Komünde işbirliği yaptığım söylendi. Kesinlikle evet. Çünkü komün toplumsal devrimi her şeyden fazla istiyordu. Ve toplumsal devrim de arzularımın en büyüğü olduğu için. Voltaire hayranı olan dedesinden aldığı eğitimle sıkı bir cumhuriyet taraftarı olmuştu. Louise ilkokul öğretmeni olmak istedi ve sınavları kazandı. Ancak bu mesleği yapabilmek için imparatorluğa bağlılık yemin etmesi gerekiyordu. Bunu reddettiği için sadece özel okullarda çalışabildi. 1871 yılının Ocak ayında hükümete karşı yapılan gösterileri ulusal muhafız üniformasıyla katılarak ilk silahlı eylemini de gerçekleştirmiş oldu. Gerek silahıyla gerek kalemiyle devrimci mücadelede kadın kimliğiyle var oldu. Düşüncelerini silahıyla da kalemiyle de tutkuyla savundu. Doğru bildiğini her koşul altında savunacak kadar cesurdu. Yargılama sonunda gönderildiği Fransız sömürgelerinden Yeni Kaledonya'da mücadeleye devam etti. Sömürgeciliğe karşı direnen halkın yanında oldu. 1880 yılının Kasım'ında Paris'e döndükten sonra da mücadeleyi bırakmadı. Zatürre'den öleceği 1904 yılına kadar defalarca tutuklandı. La couleur de la poudre qui se mêle à l'encens, ma voix frappant la voûte et l'orgue qui perce ses dents. La lance des bombes garde à vous, voici les lions. Le tonnerre de la bataille gronde sur nous, amis chantons, amis dansons. La danse des bombes garde à vous, voici les lions. Le tonnerre de la bataille gronde sur nous, amis chantons. La nuit est écarlate, trempez-y vos drapeaux, vos enfants de Montmartre, la victoire ou le tombeau.